Antos kanamit, ginpanubli kato anay, pasa-pasa it panangga, binugtawan nga sueundan hasta kara ginatangda, pamagandong pag-abi-abi, pagdahan sa bisan ano nga pamaagi, taas tuob, daeom dueot, gabaw pa sa halig it mataeom, pagdayaw sa unang alsa it silak sa bisan ano nga buean, sa luma o bag-o ayaw eon pag-usuya kung ano ro kueang. Sa ako pag-eagpas sa kung ano ro kayang maabot sa katunga ag kabilugan gapos sa kadahanot ag hapok. Kamatuoran nga di mo kayang mabuytan, ag sa kahaba't eksplikar di man gihapon maeubtan mga bituon sa gabii nga ginaeupsan, ginasuea ag partneran it kasubo nga makuphae. Mataas it dungan, para abangan it maeain nga ginhawa, may sayod pero mahipos nga nagapamaea it basa nga mga daean sa matarong nga gausoy. May kahayag ag timbang ro mabaskog ag kaeuoy. Ro kanamit hay antos, ag antos ro kanamit. Kung ano ro daean sa eugta para kakon, mao man ro daean paagto sa eangit. Ro kanamit hay antos, ag antos ro kanamit. Kung ano ro daean sa eugta para kakon, mao man ro daean paagto sa eangit. Ayaw it kahadlok. Subgangon ka man it eaba. Kung ano ing tinao, mabalik man eon hin-aga. Kamagayran baea o halit, ayaw eon it nuoe. Kung ano maduea kimo, mao man ing binuoe. Ayaw it kahadlok. Subgangon ka man it eaba. Kung ano ing tinao, mabalik man eon hin-aga. Kamagayran baea o halit, ayaw eon it nuoe. Kung ano maduea kimo, mao man ing binuoe.